Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, nabonchauvin lemna hiuvin, tunia hi, hichea news ho hi, asei, ahilchetna hin nei u hitin. Mi tampin ina mu kha diu katahsan in, mi khenkhat chun ahelou lai jong i um maithei u ahin. Hijeh a chu hiche news ho hi ahilchetna ding neocha hin bol u hitin. Gave leu hen hichea hi US gamsunga, US ihetsau ahin, US gamsunga hi tua hi Pakistan thingnoi ho agacheuvin Jews ti chu Israel ho Pathen houna insunga hi agalut uvin, mi li hi aman uvin, hita chu keiho demand neipeh louva ahile, hita chu mi li ho ti talouva sunga um ho hi khatcha jong kihing hoilou ding ahi tia thingnoi ho hin US gamsunga mi li ho hi hostage a aganei uve tia jong chu mu ahin. Tunia hi hiche thilsoh ho hi iti thilsoh ham ahilouva ahile, ipi jeh a hichea hi Muslim hon Israel ho hi aga attack thei u ham, Israel ho houin ho hi aga attack thei u ham ti ho chu detail tah in hin sei u hitin. Mi khenkhat chun hiche ho hi, hita chu a news het maimai a chu, phasa jong i um maithei u ahilouleh mi khenkhat chun ipi jeh pen a hichea hi demand abol uva ahilouva ahile, hiche thilsoh chu ichan gei hitam ti ho jong hi henom i um maithei u ahin, hijeh a chu hiche chungchang hi gasei u hitin. Tua hiche thilsoh hi gave leu chun US gamsunga Texas kiti hiche lai hi ahin, hiche hi US gam a dinga jong state len lah a jong ani channa ahi tia jong chu mu ahin, ani channa hiche state hi len ahin, US gamsunga state jat chom chom um ahin, hiche jeh a chu United States tia hi asei u ahin, tua hi Texas gamsung hin sei u hitin. Hiche Texas gamsunga hi Israel ho jong um u ahin, aban le amaho hin tua Pathen houna, tile hen houin ti ding ahitan, eiho Christian ho chun church itiuvin, amaho hin, Pathen hounau hita chu mun chom chom a hi anei u ahin, hichea hi Pakistan a kona thingnoi ho hi galut uva, hichea hi amaho hin, Pathen ahou laitah uva Saturday ni janhi a chu hita chu mipi ho hi agaman uvin, online ho a hi live stream abol uvin, thal toh asuto uvin, government ho gihna anei uvin, kathil thum neipeh louva ahile hichea hi, hiche ho loi kithat ding ahi ti chan geiya chu report ana kimu e tia chu mu ahin, hichea hi gave leu hen hiche US gamsunga Israel hon jong houin hoitah tah ho hi anei u ahin, hichea jong hi, amin ho hi imu diu ahin, aban le a insung ho chu gave leu hen hiche tobanga hi amahon design hoitah a abol uva, asunga hi Pathen ahou jiu ahin, hichea hi Muslim thingnoi ho chu agalut uvin, hita chu agasuboi uve ti chu mu ahin, news jat chom chom a jong chu gave leu chun hita chu mu ahin, ahile tua mi khenkhat chun question inei maithei uvin, thudoh, ti chu, ipi jeh a hichea thingnoi ho chun hiche tobang chu agabol ham ahilouleh ipi athum ham tile, amahon athum u chu hichea Afnia kiti, Afinia kiti nu hi, Afia kiti nu hi, aga demand uve ti ahin, Siddiqui kiti nu hi. Hiche hi iga hetthei diuva chu ama thusim hi ihet louva ahile chun tunia news isei ho hi ihetthem behseh lou diu ahin. Afinia hi ihet ma bang uva chu ama hi, American gamsunga hi lekha ana sim ahi tia jong chu mu ahin. Hita chu lekha ana sim a, US gamsunga hi ama hi ana khosa a, aban le ama hi scientist khat jong ahi ti chu mu ahin. Hiche thingnoi ho hin January ni 15 ni, eihon Army Day iman ni uva chu amaho hi, hiche Jews ho houin sunga hi galut uva, hita chu mi li ho hi ana man u ahi tia chu mu ahin. Hiche synagogue gamsunga hi Israel ho houin sunga hi Muslim ho hi galut uva, hita chu Sabbath ni iti jiuvin, eihon Saturday hi Sabbath ni itiuvin, Sabbath hon service anei pet tauva hi, hiche thingnoi ho hi galut uva hiche tobang thilsoh ho hi ana bol uve tia chu mu ahin, amaho hin hiche thilbol ho chu iti het ham tile, amahon live stream, tulai chu internet khang ahitan, hijeh a chu internet na hi amahon live stream a hita chu akap uva, aban le ahouin sung uva jong hi camera jat chom chom, CCTV ho hi um ahin, amaho jong hin hiche ho chu mangcha live stream a hi government ho, US government hi gihna ana neiyin, ka demand neipeuvin, hiche nu hi nin lhadoh peuvin, akhuti louva ahile hiche hostage ho hi katha diu ahi tia chu ana seiuve ti chu mu ahin. Hita chu isei diuva ahile chun hiche numeinu Afni kiti nu hi koi ham, ahilouva ahile ama hi hoiya kona hung pot ham ti chu ihet u ngai diu ahin, ama hi iga het thei diuva chu Afia kiti nu hi Pakistan a peng ahi tia jong chu mu ahin, born in Pakistan kiti ahin, ama hi Sunni Muslim ho mama ahi kit in, hita chu ama hi Pakistan a peng a ahivanga chu US gamsunga iga che a ama hin hita chu lekha ana sim a, lekha ana sim a jong hi ama hin neuroscientist hi ana jil a, hichea hi neuroscientist khat jong ahi ti chu ahin, aban le ama hin US ho Afghanistan gamsunga ahung lut til a chu ti chu tower, hiche trade center, thingnoi hon attack ahin bol jouva US ho Afghanistan gamsunga hung lutna ahin. Hiche Afghanistan gamsunga US thingnoi, US sepai ho ahung lutna chu Al Qaeda ho hat laitah ahin. Hiche Al Qaeda ho chun ama hi award jat chom chom jong ana pen, chule hiche nu toh hin Al Qaeda ho chu nasatah a kijopna ana neiuve ti jong chu mu ahin. Hiche ho tobang kijopna ana nei phat uva chu US sepai ho hin ana mat u ahin hiche nu hi. Hita chu ana mat uva ama hi 2008 laiya jong chu ama hin US gamsunga jong hi dirty bomb, bomb jat chom chom ho, bomb thangkam a US gamsung jong hi bomb a pohkehsah ding. Aban le ama hin Al Qaeda ho toh hin hoitah a kithoa Afghanistan gamsunga sepai ho, US Army um ho jong hi ichan ham khat na attack bol ding ti ho chan geiya Al Qaeda toh ana kitho e tia chu mu ahin. Hiche jeh a chu US ho jong hin hoitah a ama chungchang ho hi ahin khol uvin ahile, a handwriting toh ama hichea US gamsunga bomb khih ding dan ho, ana plan ho hi ahin mudoh uvin, hijeh a chu ama hi arrest ana bol u, ana mat uva. Hita chu ama hi US gamsunga jail a US dan a chu kum 86 sung hi jail a koi dinga ana man uve tia chu mu ahin. Hiche ana mat keuseh u chu hilouvin, ana mat uva ama hi interrogation abol laitah uva hi, interrogate abol lai u ti chu, police ho, army ho hin mi amat teng uleh, room khat na hi akoi uva hita chu thudoh anei jiu ahin. Hita thudoh anei pet tah uva jong hi, hiche nu hin M4 rifle ho hi US Army a kona hi alahpeh in, hita chu open fire ho jong ana bol e ti chan geiya chu mu ahin, numei nasatah hi di dan ahin. Hijeh a chu Al Qaeda ho jong hin ama hi, hichea hi ana minvo nau chu ahile, Lady Al Qaeda tia jong hi ana minvo uve tia jong chu mu ahin. Ama hi US hon amat u ahin. US hon amat uva hita chu kum 86 jen hi jail a um dinga phondohna ana nei phat uva chu tua hi Al Qaeda ho keu hilouvin Islamic State ho jong hin nasatah a aphat chenga hi US ho hi pressure apeh uva, hiche nu hi nin lhadoh peh uvin, nangho US Army ahilouva le US journalist ho Pakistan in amat ham, hiche ho chu toh kilheh ute, tia chu amaho hin ana tep jing u ahin, Pakistan te jong hin masanga tua Prime Minister pa hilouva, Prime Minister lui ho jong chun ama hi alhadohna dinga hi pan jat chom chom ana lah uva, Woman of the Country tia jong chu ana sei u ahin, ama hi nasatah a Pakistan in jong alahdohna dinga hi pan ana lah jinga, Al Qaeda ho toh kithoa chu hitia chu pan ana lah uva, mun chom chom a hi US ho, US government jong hi offer jat chom chom jong ana bol uve tia chu mu ahin, ahinla offer ahin bol jouseu hi US Army ho hin cancel abolpeh jiu ahin. Hiche chu cancel abolpeh jing jeh uva chu ama hi ana lhadoh theilou ahin, tuchan geiya hi ama hi jail a um ahin. Hijeh a chu Pakistan hihen lang Islamic State ho hijongle amaho hin aphat chenga hichenu lhadohna dinga hi pan ala jing uve ti jong chu mu ahin, hichea jong hi gave leu chun Washington Post ahin. Hiche hi news lui ahitan, 2014 laiya ahitan. Hiche 2014 laiya patna jong hi amaho hin ana pat jing uva, hitia chu hichenu lhadohna ding, hichenu hi US jail a kona hi alahdohna ding hi pan alah uva, mun chom chom a jong hi nasatah a hitobang thilsoh ho hi ana bol jing sau ahi tia jong chu mu ahin, tu chunga jong hi 15 January nia chu pan ana lah kit uva. Amaho hin hiche hostage ana bol ho, Jews ho houin a galut uva. Hitia chu mipi ho hostage a ana man uva. Hiche ho hi tha ding nadeilou uva ahile, hichenu hi nin lhadoh peh uvin tia chu ana sei uve ti chu ahin, hetthem diu katahsan in, hichenu lhadohna dinga hiche tobang thilsoh ho hi ana um ahi tia chu iga het theina diuva ahin sei u ahin, ahile mi khenkhat chun, ahuti ahile tua hi ichan gei hitam, tua hichea kidnap bolpa mi ho hostage a neipa chu ichan apha hitam ti question inei maithei u ahin. Hiche question chu ahile, tua hichea thingnoi galutna Jews ho hostage a ganeipa mi kidnap bol ho chu US Army ho hin stun grenade ho mangcha hi ana man uvin ana that tauve tia jong chu mu ahin. Hichepa hi tua thingnoi pa hi ahile, hiche stun grenade hi ahekhalou jong i um maithei u, ahekha jong i um maithei u ahin. Hiche tobang bomb ho hi gahet thei dinga chu mi kom lah a isei ahile, atahsa chunga chu imacha khutitah a effect chu umlou maithei, ahivanga chu akhomuna, akhojahna ho hi ichan hamkhat na, second ijat hamkhat sung hi disturb ahin. Hiche ho hi sappao a gasei dinga chu flashback tia jong kihe, ahilouleh flash grenade tia jong kihe, thunder flash tia jong kihe, sound bomb tia jong hi kihe ahin. Hiche isei ahile, ikhomuna jong ichan hamkhat na effect ahin, mi kimu thei talou ahilouleh thil gin jong kija behseh lou ahin. Hiche ho hi mangcha a chu tu chunga US ho, US Army ho hin hichea thingnoi pa hi attack agabol uvin, hiche ho bomb ho hi mangcha a chu hichepa chu agasekhum uvin, aban le tua Jews houin a galutpa thingnoi mi ho chu agathat uve tia jong chu mu ahin. Hichea jong hi White House a kona statement ahin bol ho jong chu ahin. Mi khenkhat chun question nei kit maithei u ahin, ajeh chu hiche US gamsunga thilsoh hijongle, hitia chu Israel ho kisuhgentheina ahijeh a chu Israel ho hin imacha asei lou ham, ahilouleh Israel ho a kona imacha thusoh umlou ham ti ahile, hichea hi Israel lamkaipan tweet ahin bolna ti chu Twitter ho vela ahin seina a chu ahile, tua hi Israel in jong pan kila ding, hitia chu US le Israel gamsunga hiche tobang Muslim hon na atoh jing nau hi hoitah a interrogation kibol ding ahi. Hiche ho hi hoitah a vetchilna kinei ding ahi. Akhuti lou ahile, tua hi Muslim ho hin hichenu lhadohna dinga hi US ahilouleh Israel hi aphat chenga attack ahin bol jing nalai diu ahin, hijeh a chu hoitah a pan kila ding ahi tia jong chu ama hin thuphon ho jong anei ti jong chu mu ahin, "We pray for the safety of the hostage," tia jong hi ama hin, hitia chu thuphon ho jong ahin nei tia jong chu mu ahin, ahinla tua hi hichea thingnoi hon thala ana suhto, ana doi ho jong chu a save tan, amaho jong hi hoitah a huhdoh ahitan, thingnoi ho vang chu akithat tai ti chu mu ahin, mi khenkhat chun asei kit ahile, hichea mi li hostage a anei ho jong hi Pakistan ho mi mama hinte tia jong chu asei uvin, ahinla hiche hi US hon interrogation anei uva, hichea hi investigation hoitah a abol jing nalai u ahin, hiche news hi itiham khat a update thah ahung um a, hetbe dinga poimo ahung um kha ahi jongle, hiche ho jong chu Kuki Channel mangcha a hi aban neicha a ihin sei kit diu ahi. Hiche chan chu tuni US gamsunga thilsoh ho ahilou ahile, US gamsunga Israel ho Pathen houpetna thingnoi ho galut uva, ichan geiya asuhgenthei u ham ahilou ahile, ipi bola hiche tobang thilsoh ho ana um ham. Hichea Siddiqui kiti nu, hiche ho bang hi koi ham, ama hi koi ham ti ho neokhat iga het theina diuva, tuni news chu ahilchetna ahin nei u ahin, itiham khat a nanghon hiche tobang news ho hi kicheh tahtah nahet nom uva ahile, hiche channel hi subscribe ana bol jing u hitin, support ana bol jing u hite ti chu achaina a kahin tep nom ahin, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.